ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Jun shata 13 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Shalata rum hpang 14 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang, de a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum e yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai law. Hkristu hta tsawra hkungga shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw Sacred Heart of Jesus ngu ai Madu Yesu Hkristu a salum ningsang poi hpe galaw nga ga ai. Dai ni gaw Pranban ladaw hta laban 11 ngu na laban rai nga ai. Bai nna, anhte Myanmar mungdan hta gaw lai mat wa sai bat 5 ya shani galaw ai Yesu a salum ningsang poi hpe galaw nga ga ai. Ndai laban shani hta, nawku hpung gaw Karai Kasang anhte hpe shaga la ai lam hpe shadum ya nga ai. Ndai shaga la ai lam hpe lam lahkawng hku chye na mai nga ai. Langai ngu na hta, Israela hte Karai Kasang tawn da ai ga shaka rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a amyu tai na matu anhte hpe lata la nna shaga la ma ni ai. Lahkawng, ga shaka ningnan Yesu Hkristu hku nna Karai Kasang gaw anhte hpe shi a sape tai na matu shaga la ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shi a amyu shatai nna, Hkristu hta htinglu htinglai ya sai. Karai Kasang gaw anhte hpe langai hte langai hpe shi a matu ap nawng da ai amyu tai na matu shaga la ai. Dai ni na Chyum mungga daw langai hta, anhte a shaga la ai lam shawng na daw hpe mu lu ai. Ga shaka dingsa hta Karai Kasang shi a amyu masha ni hte tawn da ai mying kaba dik ai ga shaka langai mi rai nga ai. Sina bum na ga shaka a lam hpe tsun dan da nga ai. Dai ga shaka hku nna, Karai Kasang gaw Israela hpe shi a amyu shatai nna, shanhte hpe kaba dik ai shingran jaw ai. Shi a amyu masha ni mung madat mara ai lam jaw ma ai. Amyu masha ni gaw shanhte a ga sadi hpe sadi dung ai rai yang, shanhte gaw chyoi pra ai amyu masha ni, Karai Kasang a sutgan ni, htani htana tai nga na rai nga ai. Shanhte a shinggyim shingra tara a majaw hkrat sum mat yang, Karai Kasang gaw shanhte hpe n kabai kau ai sha, matut nna tam nga na rai nga ai. Ndai gaw Karai Kasang galaw ai lam rai nga ai. Anhte hkrat sum tim, Karai Kasang anhte hpe galoi mung n kabai da ai. Dai majaw, shut ai gaw shinggyim masha hte seng ai, mara raw dat kau ya ai gaw Karai Kasang hte seng ai, ngu ai ga gaw hpaji rawng nga ai. Shinggyim masha ni hku nna Karai Kasang hte ga shaka tawn da ai anhte a daw hta galoi mung hkrat sum chye ga ai. Ga shaka dingsa prat hta Israela ni zawn Madu tsun ai hte maren anhte galaw na ga ai, nga nna Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 19 kaji 8 hta tsun da nga ai. Anhte gaw kamsham nna anhte a ga shaka hpe sadi dung na ngu tsun na matu lawan ai, rai tim, law malawng gaw anhte hkrat sum chye ga ai. Dai zawn byin nga tim, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung n kabai da ai. Shi gaw shi tawn da ai ga shaka hpe matut nna sadi dung nga ai. Anhte a shaga la ai lam lahkawng ngu na daw gaw, prat a lachyum hpe lawan ladan sum mat wa loi ai mungkan hta masha law law hpe kabai kau ai, karum shingtau ai lam n nga ai, myi mada shara n nga ai ngu hkam sha nga ai mungkan hta Hkristu a sape ni tai na matu rai nga ai. Ndai shaga la ai lam hte sasana magam gaw myit daw myit hten ai hte kabai kau hkrum ai mungkan a matu matsan dum lama ai myit hte shangai wa ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw masha wunawng wuwa hpe mu jang, sagu rem wa n nga ai sagu zawn myit ru myit tsang hkrum nna, kabai kau hkrum nga ma ai majaw, shanhte hpe matsan dum nga ai, nga nna tsun da nga ai. Dai majaw, anhte Hkristan ni hku nna, langai hte langai gaw laklai ai, shaga la ai lam hpe lu la ga ai. Anhte a kashing kamun hkam la ai a marang e, Karai Kasang gaw anhte langai hte langai hpe dai ni shi a kasa 12 hpe shaga ai zawn, anhte a kabai da hkrum ai mungkan hpe karum na matu, anhte a mying hpe lata la nna shaga taw nga ai. Ndai gaw, anhte a myit taw myit hten nga ai mungkan hpe hten za nga ai kaw na sharawt nna hkye la na matu laksan shaga la ai lam rai nga ai. Shada sadi dung ai sagu rem ni tai wa na matu shaga la ai lam nga ai. Karai Kasang hte shi a kasha anhte hpe matut nna matsan dum lama ai hte karum shingtau ai lam madun dan ai zawn, anhte mung shada da matsan dum lama ai lam madun ra ai. Grau nna, lam langai ngai hta hkrat sum mat ai shing n rai shut mat ai ni hpe lam madun ra nga ga ai. Daw lahkawng hku nna, lai wa sai bat 5 ya shani hta nawku hpung galaw ai Yesu a salum ningsang hpe hkungga shagrau ai poi hte seng nna garan kajan mat wa na nngai. Nawku hpung a nawku daw jaw ai labau hta Yesu a salum ningsang hpe hkungga shagrau ai lam law law nga lai wa sai. Ya gaw, mungkan ting hta nawku hpung kaw nna solemnity ngu ai madang tsaw dik ai nawku daw jaw ai lam hku nna galaw nga saga ai. Ndai poi kaba hpe Pyintit mungdan kaw shawng nnan galaw hpang ai rai nna, san pra ai Marguerite Marie e alaw koi hpe hpaw shadan dan ai hpang, ndai nawku daw jaw ai lam hpe masha law law ra sharawng wa ma ai. Yesu a chyoi pra dik htum ai salum ningsang hpe ap nawng ai lam gaw, Yesu Hkristu hpe htingrai htingrat ai lam galaw ai hte grai matut mahkai nga ai. Salum ningsang gaw Yesu Hkristu a shinggyim hkumhkrang ting a atsam rawng ai kumla langai hku nna tsap nga ai. Mara raw dat ya ai myit masin, n du n dawng ai lam n nga ai myit masin, yawn hkyen ai myit masin hte tsawra myit rawng ai myit masin rai nga ai. Yesu gaw kabu gara shiga hku nna shi hkum shi hpaw shadan dan ai hte maren, shi a madung myit masa gaw n du n dawng ai lam n re ai sha, shadawn sharam n nga ai tsawra myit re ai hpe anhte mu lu ga ai. Kabu gara shiga a shawng na hte hpang jahtum na shiga gaw, Karai Kasang gaw ndai mungkan hte dai hta nga ai masha shagu hpe tsawra ai lam rai nga ai. Shi a Kasha Yesu hpe tara agyi hku n rai, sagu rem wa hku nna matsan dum chye ai myit masin hte shangun dat ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw kawa makoi magap da ai lam ni hpe, kaji kadun ai ni hpe hpaw shadan dan nna, hpaji rawng ai ni hte kung kyang ai ni hpe makoi magap da ya ai majaw, chyeju dum nga ai lam hpe mu hti lu ga ai. Dai majaw, anhte yawng a matu shi a tsawra myit hte matsan dum lama ai lam kaba ai hpe chye na la lu na matu, kaji kadun ai ni a lapran hta nga lu na chyeju hpe Karai Kasang kaw akyu hpyi la nga ga. Yesu a chyoi pra dik ai salum e, anhte a matu akyu ara hpyi ya rit. Yesu a chyoi pra dik ai salum e, anhte hpe matsan dum rit. Amen. Ya madun nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Nmawk Jau Ginwang, Janmai Kawng hta shanu nga lai wa nna, ya ten Loi Je Jau Ginwang, Loi Je Lawk 5 hta shanu nga ai Monica Maran Adim gaw, tsawra ai manang jan Francisca Jangma Bawk Ja hpe e, shana matut mahkai mayu ai gaw, aning Bawk Ja e, nang hpe grai dum ai, rai timung, hpung lai n lu dim nna, wichek mung hten mat, kadai hpe mung matut mahkai n lu mat ai, ya gaw wichek bai hpaw dat sai majaw, dim hpe bai matut mahkai na hpe kam ai, matut wa na hpung hkindat gaw, 097274249, Miwa hpung, 18488690242 ni hta e bai matut wa ya rit. Bai WeChat ID gaw, Maran Adim 99 re, Adim a manang ni yawng ndai hta bai matut wa ya marit, nga nna matut mahkai lam htet shana dat nga ai. Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Ginwang San Luka sara ninghtawn Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai kahpu kawa ni hkrunlam hkawm mawdaw sengke gawt nna hkawm ai rai yang, tsa chyaru lu sha nna mawdaw sengke n gawt ga, tinang a lam jaw ai hku hkawm ga, mawdaw sengke gawt ai ni mung gangwi gawt ga ngu yawng hpe bai shadum yu nngai. Bai, anhte nang ngai yawng a myit masa ni, tinang shawng manang wa hpe jaw lu jaw sha akyu tam na gaw, kadai myit manang wa jaw sha na sha shawng myit ma ai hpe mu lu ai. Dai gaw, tinang shawng jaw yang she, manang ni mung tinang hpe jaw sha na karum la na rai nga ai. Tinang shawng karum dan yang she, manang ni mung karum wa na re ngu tsun shadum yu nngai. Bai tsawra ai, shingkam dat nga ai nu wa hpunau ni, anhte mayak gaw amyu myu rai grau she law wa nga ai, tam lu tam sha na mung grai taw nga sai. Majan gaw shara shagu byin, kun rai manu gaw grau grau she law wa, ja gumhpraw tam shara gaw n nga, ya dat si ni mung manu grai rawt ai ten rai sai. Dat si sau seng ni pyi n kau pat ai, dat si bang na hpe pyi law law n bang jaw nga ai. Kaga mungdan de majan byin yang, grau nna gaw anhte ni yak ai, gat seng dut ai ni mung lama mi ga baw shadut la nna, kun rai manu sharawt, n ging n dan, dut shapraw jaw ai zawn re hpe mung hkam sha ra ai. Dai gaw, kadai hpe mara jaw na kun? Gat dut ai ni mung mala la n ging n dan, jahpu ai hku n dut ai sha, hkyem sa ai hku nna dut ya ga, yak hkak ai jam jau ai masha grai law ai rai majaw gaw, yawng hpe mung chye na ya ga, nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi nchyang hkara mahkawn dai, Tatut hte Shawng De ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mungyin Jau Ginwang Balu Awng Yin mare kaw shanu nga ai Joseph Maran Ladoi kaw nna, maigan kaw du nga ai kasha kanam kashu ni, Salang Yawhan Maran Zau Seng hte kanam nhkang Mary dum nta masha ni yawng hpe, Madu Karai Kasang bawsi makawp maga ya nga u ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng, Lana Shara Ninghtawng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn let, majan a majaw hprawng koi yen nga ai mung masha ni yawng, Karai Kasang a bawsi makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju, galaw sa ai magam bungli ni hta awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng, Maria Shara Ninghtawng, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Rita Pausang Bawkpa kaw nna, ya ten hta mungdan shara shagu, majan a majaw jam jau hkrum nga ai myu sha ni yawng a ntsa hta e, Wa Karai Kasang kaw na laklai ai shaman chyeju hkam la lu nna, myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng, Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, Karai a magam gun ni rai nga ai Wa Jau Awng Li, Wa Jau Naw E Naw Lat, Wa Jau Paw Labang Naw Ja ni yawng, pup ba ai lam hkoi san mat lu ga hte, matut nna rai tim, Karai magam lam hta myit galu kaba ai hte, ap nawng gun hpai shakut lu mu ga matu myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Tatut hte Shawng De ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. N-gup hta gaw mung sawng, tsun ai hta mung myu sawng, dai masha myit rawng hta gaw kanang da. Nang chye na ai mung sawng myit, nang hkai dan ai myu sawng myit, nang nan gun hpai, tatut hta shang lawm mai ai. Tsun ga, hkai dan ga mung sawng myu sawng myit, nang tsun ai hta, tatut amu lawm ra. Gun hpai ga, ap nawng ga, rau da ginjun rau myit hkrum let, shawng e. Myit gaw hta gaw hkawhkam, masa hta gaw mai yang, tengman ai tsawra myit ni kanang da, madu myit hte ap nawng ga, mayam myit hpe kau da ga, jinggyang myit a lawhpa ai yawng kau ra, tsun ga, hkai dan ga mung tsaw myu tsaw mi, nang tsun ai hta, tatut amu lawm ra, gun hpai ga, ap nawng ga, rau da ginjun rau myit hkrum le. Tsun ga, hkai dan ga mung tsaw myu tsaw mi, nang tsun ai hta, tatut amu lawm ra, gun hpai ga, ap nawng ga, rau da ginjun rau myit hkrum le. Shawng de. E, anhte seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw, hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.